Enkosi ngokuhlala nathi apha e-SABC lihaye isebe lemfundo esiseko phezolo ibibambe indibano ibigxile ekudibaniseni nasekuqiniseni intsebenziswano phakathi kukarhulumente, amashishini kwakunye namanye amaqumrhu. Le ntsebenziswano ijolise ekulweni intlupheko nentsokolo xa abafundi abangamantombazana besexesheni nokubuyisela isidima kubo. Ukanti ukuncokola banzi ngoko kuthe kwenzeka kule ndibano kwakunye noko sinokulindela ukubheka phambili sinaye uLikho Bottomana osebenza ke njenge-Acting Chief Director for Social Inclusion and Partnership kweli sebe. Masikubulise sikwamkele SABC lihaye. Enkosi ngokuba nathi namhlanje. Enkosi kakhulu Kholos. Siyaqonda ubana phezolo benibambe isidlo sangokuhlwa. Ndiyafuna nje usikrobisele ngemixholo phambili enithena bekanti nithi thaca. Izolo sihlangene nosomashishini namaqumrhu njengobana usitsho Kholosa ngokuba ingxaki esinayo apha eMzantsi Afrika ngoku kukuthi sifuna ukunikeza abantwana ukuthi bafumane zonke imfuno abazidingayo ukwenzela ukuthi bakwazi ukuthi bajonge ingxaki yabo yoba besexesheni. Kodwa imali esinayo singurhulumente waseMzantsi Afrika ayaneli ukuthi masikwazi ukufikelela kuzo zonke izikolo. Ngoku ke ipalamente yethu ithe xa ithetha nathi yathi njengoba ningurhulumente niye najonga ukuthi ningathatha komphi uvimba okhoyo ukuze nikwazi ukuthi nifumane imali eniyidingayo ukongeza. Kanti ke nihambe niyothetha nabo nosomashishini. Ngoke izolo besisithi koosomashishini sanokusinika imali kodwa sicela ukunibonisa apho kukho khona imfuneko yezi zinto zabantwana abaye emaxesheni ukwenzela ukuthi mhlawumbi ke nenzele into kuthiwa kuku-adopt izikolo so that nikwazi ukuthi nibanikeze kwezo zikolo zithile. So sanukuya nakwesiphi na isikolo ngoba sithe xa sifumanisa ukuthi oosomashishini xa besenza lo msebenzi ngoba ngamanye amaxesha bayakwazi ukuhlanganyenana and then bahambe bayobeka ezi products ezikolweni baya kakhulukazi apha eGauteng kuphela. So sifuna ukuthi kubo zikhona ezinye indawo apha eMzantsi Afrika apho izidingo khona zikhona. So xa senihlanganisa ezi sanitary towels for abantwana sibuzeni ukuthi ningazisaphi sinise kule ndawo singakwazi yothina ukufika kuyo singurhulumente. Ngiyayithanda kakhulu lonto leyo kuba uye ufumanise ingakumbi kwizikolo ezisemaphandleni siyayiqonda into yokubana intsokolo iyagquba pha kwaye nje siyaqonda into yobana lo msebenzi wokuhanjiswa kwemiqamelo yangaphantsi uyaqhuba siye sibone futhi nee-organizations uqhuba kodwa kusekhona amantombazane kubonakala ngathi asasokola. Ingaba imbi kangakanani le meko? Kuthiwa imbi kakhulu Kholosa ngoba xa sijonga nakwezi zinto zethu ze-research esiyenzayo silisebe lezemfundo esisisekelo siyabona ukuthi inyaniso into ethi bakhona abantwana abangayiyo esikolweni ngenxa yokuthi bengenayo imiqamelo. Kodwa ke kuyabonakala ukuthi ayomiqamelo nje kuphela Kholosa eyingxaki. Abanye babo abayi esikolweni ngezizathu ezahlukahlukeneyo. Umzekelo omnye mhlambi xa isiya exesheni uyabe ngumntana oba neentlungu lento esibiza ukuthi zii-period pains eziya zibhlungu kakhulu zinzulu zinzima kakhulu. Omnye mhlambi umntana nafumanisa ukuthi yena wopha kakhulu lento esibiza ukuthi i-heavy flow angayi esikolweni even though imiqamelo enayo eyinikiwe. So sithola because besikade sixakekile ukuthi kutheni absenteeism ingakwazi ukuthi yehle ezikolweni kodwa imiqamelo iyahanjiswa. Safumanisa ukuthi ingxaki ayomiqamelo nje kuphela neenhlungu zikhona apha nento zokopha kakhulu zikhona apha nezinye ke izinto. Siyaqonda mhlawumbi into yokubana zikhona izifundo ze-life orientation eziye zichaphazele kakhulu kumba wokuba sexesheni. Ingaba mhlawumbe ninazo izicwangciso zokwandisa ulwazi mhlawumbi kuba kaloku abanye abaqondi into yokubana kwenzeka ntoni xa igazi lizawuphuma kakhulu fumanisa into yokubana umntana akanalo ulwazi. Ingaba zikhona izicwangciso zokuhamba izikolo okanye mhlawumbi kuqukwe kwi-curriculum ye-LO ukuze abafundi baqonde ngakumbi. Kananjalo akhona zikhona i-organization ezithe zabe kanti zibuthelana ndawonye nge-1st ka-April apho zazimemelela ipalamente into yokubana noko umntu xa esezintlungwini kwi-periods angabikho emsebenzini abekho kwi-leave. Mhlawumbi for abafundi zithini izicwangciso? Njengoba usitsho ke Kholosi i-life orientation seyikhona yona ezikoleni kodwa sinalo ulwazi oluthi i-life orientation ayikwazi ukwenza umsebenzi owanelisekisayo kuthi for zonke izinto esifuna ukuzenza ebantwaneni ngoba laa nto yenziwa kwi-life orientation
inexesha layo, inesiqalo, inesiphelo, noba senigqibile noba sebeqondile bengaqondanga iyaphela kuyadlulwa. So izolo ke njengoba besihlangene nosomashishini besibuza kubo, besibacela sisithi kubo, nankomnye umcelimngeni sicela ukuthi sikwazi ukuthi senze imisebenzi ezama ukuqinisa kakhulu la msebenzi wenziwe eklasini kodwa siwenza ngaphandle eklasini. La nto ibizwa ukuthi reinforcement of what is happening in the curriculum. So into esifuna ukuyenza ke lento kunye nabo ukwenzela ukuthi kweza spaces ekuhlaleni emakhayeni iqhubeke i-life orientation, okay, because i-content ikhona. Ixesha yiyo lento ingekhoyo kakhulu kwi-life orientation kodwa ke yona i-content ikhona. So sithi ke masizame ukuziqhelanisa nale content ye-life orientation sizokwazi ke ukuthi siqalise iintetho ezinjena nabantwana. Mhlambe kosomashishini abangazange bafumana ithuba lokuba babe kunye nani phezolo, lithini ikhwelo nabo bangazibandakanya njani nale ngxoxo kanye bafake isandla? Sithe ke izolo xa sisohlukana sathi makungabikho kokugqibela sihlangana nosomashishini ngale ndlela. Masiphinde siloku simane sihlangana ngoba siyayazi into yobana bakhona mhlawumbi abangavanga, bakhona basafunayo ukuthi mhlawumbi bafuna nabo ufaka isandla kule nto. So sizawumane sihlangana ke Kholosa ngoba ibingeyonhlangano yokuqala nokugqibela. Ibe yokuqala kodwa ayiyo yokugqibela. Sawumane sihlangana simane sibabiza bamane bebizana sisitsho nakubo ukuthi bizanani nabanye abalingane benu abasemashishinini ukwenzela ukuthi sibe baninzi kule nto esiyenzayo. Besivuya kakhulu izolo ngoba bebepha kwikhulu abebefikile and besuka kumashishini ahlukahlukeneyo ebebefikile. So sinethemba lokuthi sawumane siyikhulisa lento ngoba umsebenzi mkhulu kodwa izinto zethu, i-resources zethu zincinci. Likho ndicinga uba namakhwenkwe abalulekile kule ngxoxo, senditsho ingakumbi kwindawo esemaphandleni apho ufumanisa into yokubana kusekhona istigma around into yobana amantombazana aye exesheni. Ingaba zikhona iinkqubo zokubandakanya amakhwenkwe nabo abanolwazi ngokuya exesheni? Izolo ke siye sabanaye nomnye ke umntu ebeye wathetha phaya ethetha nosomashishini osebenzisana nathi kakhulu ekuthiwa nguThatomba, uThithimba. Yena ke ndingathi ububuso bamadoda namakhwenkwe balapha eMzantsi Afrika kulomba. Ungumuntu othetha kakhulu and uthethela phandle kakhulu about izinto ezimayelana nokuya exesheni. Ebesichazela ke ukuthi zimbini izinto ekufuneka sizenzile. Okokuqala masibaqondise abantwana abangamakhwenkwe ngendaba yokuya exesheni. Okwesibini masibanikeze ulwazi lokuthi umnceda njani, umkhusele kanjani umuntu oya exesheni. Ngoba kuyafuneka ukuthi bakwazi ukuthi noba bona bengayi exesheni kodwa bakwazi ukuthi basebenzisane nabantu abaye emaxesheni ngoba kuthiwa abona abantu bagezela abantwana abaye exesheni xa mhlawumbe bethe bazingcolisa ikwangabantwana abangamakhwenkwe. Mhlawumbe ngenxa yokuthi Kholosa abayiqondi ukuthi yenze kanjani le nto yokuzingcolisa. And so uthi ke ngoku masikwazi uthetha nabo amakhwenkwe ukuthi asebenzisane nathi akwazi nokukhusela abantwana abangamantombazana. Eyona nto eniyibethelela kakhulu sisidima xa umntwana oyintombazana eya exesheni, menstruation dignity. Kumntwana oyintombazana osibukeleyo ngalo mzuzu oqonda into yokubana xa kufikela xesha kuba ngathi yena angathi vuleka mhlaba ndingene ngenxa yezinto ezininzi aye ajamelana nazo, ukusukela kwintlungu, ukusukela mhlawumbe kweligazi naye abengaqondisisi ezinye izinto. Lithini ilizwi kuye? Sivile izolo amantombazane bekhona ehleli kunye nathi nosomashishini xa bethetha besithi kwasemakhayeni wabo uthi xa uqala ukuya exesheni, uthi xa uzichaza ukuthi uya exesheni ngokuyazibona kuthi vala umlomo, zimela, hambohlamba. Bathi iqala kwasekhaya lento yokuthi isidima singabikho somuntu oye exesheni. So sifuna ukuthi ke kwabantwana siyacela ukuthi masibanikezeni noko umtyhi abazali ngoba abekayazi ukuthi fanele ukuthi bathethe kanjani nabantwana ngoba asibanikanga izikills abazidingayo for ukuthi bakwazi ukuthi baqalise intetho ezinjena nengxoxo ezinjena nabantwana. Mababanikeze